Nagtinag iti pagbalutan ti maysa a kameng ti Ilocos Norte Police Provincial Office nga daan iti Rango a Police Corporal kalpasan a natiliw gapo iti panakituduna a sospek iti insidente ti pammaltog a nakatayan digiti ag-live-in partner nga isu da Eloisa Jane Pagaduan Bonilla agtawen ti 30 ken kagawad Joshua Bernardo agtawen ti 20 ket innem agpada a residente ti Barangay 21 San Nicolas, Ilocos Norte. Nasugatan met ti maysapay nga individual kalpasan a natamaan ti balay ti lupuna. Basari ti ina ni Eloisa, agsasangong agbermeryenda ti pamilyada iti daytoy a paset ti pagtenganda, idinta si Mangpet digiti dua a lalaki a nakasakay ka daytoy a motorsiklo ket ditoy dan nga inubra iti nakamames sa krimen. Akala lang namin parcel o kaya magtatanong kasi karamihan ganyan may magtatanong dyan, ganon. So tumingin lang kami na ganon hanggang sa bumaba, binuksan yung compartment, may kinuha pero hindi namin nakita kung ano yung kinuha. Pagkatapos noon, bumaba na sila dyan sa may batuhan. Tapos, sabay ganun yung tutok yung baril. Ayun na, putok na. Dire-diretso na. Ay, sunod-sunod na ba? Kalpasan na naglibas digiti dua a sospek. Insigidamet na itaray pailang iti ospital ni Eloisa ang impimusay metlaing daytoy bayad iti panakataming nagapo kadagiti tama ti bala ti paltog as sinagabat ti bagina. Nakakodjay nga agtutugaw. Agdardara. Simunog agtay nakalan jay susi, jay tulbag tay taray ko. Nakitakmot deto Joshua nga ni Madam nga katkadwana. Nakapaklub nga kwat daran, tay nakaado nga daran. Hampay nagkutin awampay reaknan. Ngam jay ka nakakadapay la reaksyon na nga agang angos pa sa gabasit isote. Imbagkat me, kita nyo man ni Joshua ko na, taka isabay ko idang ko na. Ngam awanan ko nada. Saan pa ilay nga makumpirmaran ti pamilya ti biktima ti kangrunaan na rason ti krimen, ngem nadakamat da dati nga adda relasyon ti sospek ken ni Eloisa. Imbatan ti uliteg na may pagrup nga addan iti gundaway ano sa dinnuan ng riribok ti sospek iti pagtaingan ti biktima. Isunat suspect, jay polis. Lugan na, jay ka nakak. Mismo nga dito'y ayam ni. Ano nga lugan, sir? Toyota nga tay Yaris. Kaano nga napasama ko ito, sir? Almost makatawan na napasama ko na. So nga talag isunat na nakaswanson di ko, sir. Ang intuloy ti ka nakakta may nagpagpakawan idi. Tay bagamot dito kapsat ko. Kasi may nagpakawan. May nagpakawan agit-ibit pinakawanda. So nga nga intuloy ti kason. Kapno no baka no ituloy na tama ikataki na pulis baka isot pagrebidyan na kuno na siguro ti ka nakakso nga na intuloy. Dati niyang boyfriend nung high school. Masakit man isipin, sir, na dahil doon mawawala yung anak ko at kahit papano naman may pinagsamahan pero hindi ko alam kung ano yung dahilan niya. Iti investigasyon ti pulisya maipagrup a caliber 45 a paltog tinausar ti krimen. Sumango ti suspect ti reklamo at 2 counts of murder ken frustrated murder. Pinadasming alain ti pagtaktak diran nangem nagkedked daytoy nga agpa-interview. Awan met pay ti impaay ti pulisyang impormasyon pakaseknan iti maysapay a suspect. Pasarmen iti panagsarita ti ina ni Eloisa saan na mapakawan ti suspect gapo iti inobra na krimen. Kasi dalawa yung buhay kinuha niya eh. Dalawa, siya lang mag-isa. Kahit mamatay pa yan, kulang pa. Agtultuloy pay laing tinaun-uneg nga investigasyon ti pulisya iti pasamak. Mark Magdirila, Balitang Solid North.